Kolo president ente. Sing Doloi he. Ke 260. 260. 260. Lapen BJP ko-an lo kelong? 224. 224. Hey, ongdung lang dei. Lapen INC? Latum 76. 76, ongdung lang. ASDC? 04. 09. 04 only, 09. 09. GSP? 18. 18. Oh, koson to tong na dak ya. 30. 30. Mane sa. Lasi. No, kita APHLC haidet lo. Sita itum adung het jo nangdun latum 224. Tum la mei kedo aphuthak than pachin tha sa. Kopi aphuthak si nanglitum dak mei? Pini ke dak puthot Chinthong constituency along, Vothatlangso LAC pen nangkahumri. Nangkahumri athe abang lahenlo, kedamtang 18 Lok Sabha parliamentary election ahut ilitum asar J I Kathar aphan MP a candidate pen kapahaiji aphan ilitum dak chepadukpiklo. PS committee lapen CC committee president secretary kadokave chingrumsi dak chepaduklo lapen nelitum ladak polling station 28 do Chinthong constituency along. Laso angbong pen 13 a polling station ke nelitum APHLC chepahaidetlo. Lasi alanglitum kachepahaidun thek apot puthot nelitum ta isi encouragement lo lapen ansose alanglitum keklem thu thekji aphan lapen la kachepahaidunde a polling station atum aphan tame nelitum hang pen alanglitum tame kosonsi kachepahaidun thekji ma halatum aphan tame nelitum isi motivation lason kehang labangso ajaimek si nelitum dengponlo. Puhoi pak pen tame nelitum archo ponsi alanglitum aphan ning parongponlo. Lahenlo amut pi pini. Amat. Tangte sir, la non pen kevangjilang arni ko-ansi la pilo ya ahut ke kethak un-e aphan nanglitum kopi pi asai si dengponji sir? Nelitum ke dak ke lo Karbi Anglong lapen NC Hills tame non ta ingtonte pinsi nelitum klemponbomlo. Athema edet le kacheraiji pulo tangte ilitum kopine asai keklem pen ke itum cherai un-e. Dei, edet kacherai aphan pulo tangte lake democratic a country, lake democracy ajakong kelongji aphan abangke election haivek nanglang. Election haivek pensi itum edet ke cherai unji. Lasi polling station along ke nelitum pulo lake isi a battlefield lo pulo. Polling station ke lake isi a battlefield lo pulo. Lasi dak ke 28 a battlefield dolo Chinthong along. Laso angbong pen battlefield 13 ke nelitum hailo. Non bisar alam hadak Socheng asonson. Haladak ke battlefield lok si hadak ta 28 bak lason bak do. Laso angbong pen 32 bak do. Laso angbong pen 19 a battlefield ke nelitum chepahailo. Lasonsi menang an apu CC along tame nelitum keklem thuji a vote, BJP a vote kepangrai pen APHLC puthot kachepahai aphan nelitum klempon thubomlo. Lapen homosti sirkep ke hai-etlo, Garampani pen homosti kep hai-etlo. Non nelitum council kangni aphan abangke homosti pho throk le nelitum long ta nelitum kangni longlo. Lalo. Lake ingnek meme son pen abangke. Team Karbi Anglong atum election aphrang vang-etlo. CM interaction program puta vang-etlo kadi. Ya. CM interaction program ahutsi rong asar aphan chetong-etlo, rong along kethek kere atum aphan chetong-etlo, kadokave aphan chetong-etlo. Lapen Karbi Anglong arat atum CM aphan pachini-etlo je, amethang methang arong along, amethang methang avaikang along kopi pisi kenangji ma ke halaso pachinidunlaplo. Non ke BJP MP election hai-etlo. Hai-etlo pulo tangte alangtum ke non ke execution. Pima keklem nangji kachechak akam, keklem pangcheng nangpo la-an avelo. Non abangke alangtum kevang thuji pu abangke lake, thangta kali lake, itum aphan nangkapamanghu. Puthot, nangtum pipilo kave kedo ho, kedo pu nangkarju hedi, lake keklemtang akam si alangtum nangklem aphansi kabor-ilo. La-an chotlo lake. To, Tuliram Ronghang, Karbi Anglong along tame, lapen NC Hills angkang tame, mena atum aphan non kether pangcheng tanglo. Jongsi government aphan jongsi criticize ji, government aphan ketok kopine klemji pulo tangte, ningkan kethom jail bengji pu alam si alang pulo mati di. Aron ke kadokave anta isivet. Tuliram Ronghang aphan paprek chetji pu ave. Rong aso duk aphan paprek chetji ave. Rong ariso ejang aphan paprek chetji pu ave. Aron ke equal to all. Di, laso ateng pulo tangte ahok itum dengdun nang. Aron ke kadokave ta itum dengdun nangpo choklo. Seta aron amen pen kether ke nelitum Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong aphan pherere. Jongsi alanglitum pulo je BNS hala non akimi CrPC ke pavedetlo, la CrPC alar non BNS si hala ke aron pu itum dengpo. Kangsai aron hala pensi dengpo dei. Pulo tangte Karbi Anglong arat atum aphan kether iret pen pulo tangte hala Mona Chauhan, Tuliram aphan kether mati dei. Halasi BNS aron pen non July tarik 1 pen elang ingsaipo pu apot BNS aron pen Mona Chauhan aphan ingsai vek non. La jongsi ingsai theklo pulo tangte lake nelitum kachesik thekji aphan nelitum Karbi Anglong arat ke kaita aron aphan ke nelitum dolo. Choi. Aphrangsi media abangphu aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo. Pini nelitum dak niphai 28 chiklo 66 chiklo lapen ningkan 2024 arni nelitum kopi apotsi dak kachingrum nangkok, kachetong nangkok ma lake kedamtang parliamentary election ahut dak nelitum Chinthong along pen sitame long 28 a polling station along pen nelitum long 13 an ke chepahai ponlo. Lasi la long 13 ma chepahai pon a polling station along pen a president, secretary lapen a members atum pen nelitum pini alanglitum aphan polling station along keklem kedam kachepaduk pen ajok nelitum dak CC along pen sitame kachepaduk pen ajok LA pen akehai Sir Bikram Hanse alangli LA committee along pen amephu Vothatlangso pen alangli vangsi nelitum aphan bidi sore nangthan tekang lapen alangli kamatha kemesen pen ajok nelitum polling station along keklem kedam abangphu bangphi atum aphan an sitame Karbi apohoi pakvet pen sitame alangli nelitum aphan archu tekanglo. Ko-an polling lo nangtum chepahaidun ke? Nelitum dak Chinthong along non MP election kedamtang MP election abang ke nelitum polling 28 along pen nelitum polling 13 an ke chepahai ponlo. Lasi ansose iphrang kevangji lang an abang ke nelitum polling 28 an amat le hai un-e seta Upper Chinthong sonson ke kengsang keche kebe non tribal aso dokok ajok nelitum hadak atum apo a polling along bak hai dam un-edet hai mene seta nelitum polling 24, 25 kachepahai ponpo pusi nelitum ahin pen kemang do ponlo. Next MLA election ahut abang nelitum ko-ansi pahaidunji laso adong pen? Next MLA abang nelitum long 24, long 23 kalite 24 an abang nelitum chepahai ponpo labang ke nelitum ning thip thip sin pensi dolo. Chalo de.